Sut i atal cyddwysiad, tamprwydd a llwydni? Mae'r rhan fwyaf o llwydni a tamprwydd yn cael ei achosi gan leither yn casglu'n yr aer. Cyddwysiad, condensation yw hyn. Beth sydd yn achosi cyddwysiad? Cawod. Coginio. Sychu dillad yn y tŷ. Beth yw'r ffyrdd gorau o atal cyddwysiad a llwydni? Agor y ffenest a throi'r ffan ymlaen wrth ddefnyddio'r gawod. Gadael y ffenest ar agor yn ystod ac ar ôl cael cawod i adl stêm allan a helpu i awyru. Sychu unrhyw gyddwysiad, condensation, o'ch ffenest gyda chadach. Defnyddio caead sosbenni a throi'r ffan ymlaen wrth goginio. Bydd defnyddio caead yn arbed arian i chi. Rhowch y golchi allan i sychu neu ar declyn sychu dillad wrth ymyl ffenest agored. Cadwch y tymheredd yn gyson, rhwng 18 a 21 gradd. Beth yw llwydni smotiau du a sut yw drin? Mae llwydni smotiau du yn effaith uniongyrchol cyddwyso, condensation. Cadwch eich trickle vent ar agor ar eich ffenestri, neu rhowch eich ffenestri ar y bachyn nos i adael aer llaeth allan i leihau'r siawns o gyddwyso. Fel arfer, mae llwydni smotiau du mewn llefydd sydd ddim yn cael ei awyru'n dda, neu diffyg llif aer, fel cypyrdde, corneli ystafelloedd, ymylon ffenestri a theol i ddodrefn. Os na chaiff achos y lleither ei drin, fe ddaw'r llwydni yn ôl. Y cam cyntaf i drin llwydni ydy dod o hyd i achos y lleither sy'n achosi llwydni. Sychwch y llwydni i ffwrdd hefo dŵr sebon cynnes. Gadewch iddo sychu yna chwistrellu gyda chwistrell llwydni. Gwnewch yn siŵr eich bod yn awyru'r ystafell tra'n trin llwydni. Gallwch ail-beintio a phaint neu hylif gwrth ffwngaidd. Os oes gennych unrhyw gwestiwn neu bryderon am gyddwysiad neu llwydni yn eich cartref, plis cysylltwch â ni.